buek sajo lah, sampai tekad ilmu apo, apolah doh, manyambung sok untuk anak ketek. Kalau panjang, buliah kan dari satu. Tapi kalau kurang lagi, masih lebar, lebar. Iya. Lebar, lebar. Kalau masih murah. Iya. Bertambah. Kemudian boleh dijual. Iya. Yang itu kan, karena itu konsen, maka kalau dia Sudah, ambil kan lewat mahal bulan 12 sabaleh, dia pitih, pitih. Pitih batak. Pitih PPM. Ya, selamat datang di Padang Panjang. Ko latar belakang dari rumah makan Ampera Singgalang, Padang Panjang. Jalan M Daud Rasidi sudah mulai buka kembali. Mak, buka, Mak, buka kacau, Mak, ya. Buka kacau patang. Iyo. Iyo, Mak, buka jadi berdua di bilik. Kau pengen punya anak kau boleh tu? 25 juta ni setor pertama ini ya, itu pitih. Oh, pucuk ubinyo samo pitih dari dia. Ada yang orang Minang dak nih di sini, yang orang Sumbar, orang Padang Panjang? Bia awak jalehan iko lokasinyo, iko pakai longsor banjir bandang letusan Marapi jo Gunuang Singgalang. Ko dulunyo sawah. Bayang je. Betul, saudara tadi. Hospital ni mana yang pado? Dia berselah. Kadang itu lah, itu kan kadang nan kalau inyak, kalau dengan cito duo anak memang. Kalau nan cito ni emang iyo balabiah nyo ka si Tika. Masalahnya si Tika urangnyo nak neko-neko. Nak kanyarean. Kalau tibo di situ tu cemburu sosialnya. Cemburunya tingkat tinggi. Itu makanannya. Ya. Ini yang anak makan. Nasi duo bungkuih jo cancang, tambah nasi ciek. Nasi duo bungkuih jo cancang. Oh, yang ciek tambah yang ciek indak. Cancang kaduonyo. Iyo, cancang kaduonyo. Cancang tu bang satuan. Tambah ciek, Bang. Tambah-tambah nak, Bang? Nah. Hah? Ya. Dadar ciek, ayam baka duo, ayam baka ciek, ikan pauk, ikan pauk. Hah? Dadar ayam baka duo. Dadar ayam baka. Ayam baka lauik. Yang apo di sana donyo yang dadar, ya? Ikan baka lauik. Ayam baka duo, dadar ciek. Ayam baka lauik. Ayam baka merah. Ko, ko. Kalau digeser kan, ko ndak bisa kan, ko. Magic. Magic habis tu. Geser-geser. Kalau John, ini emoji. Emoji yang mana? Kalau kan gambar-gambar. Emoji itu kalau mana yang ada bintang mana? Ini mereka yang suka. Masih, Cik? Hah? Buka, Cik. Yes, selamat datang, Handrianto, Jambi. Makan siang lamak di Ampera Singgalang, Padang Panjang.